Arlan, langoy ka na, Bili. Langoy ka na, Arlan. Oh, galing nga. Ayun siya, no? Ayan, sisit ka na, Arlan. Ayan, paano mo? Palangoy mo. Langoy na, Arlan. Pasisidin mo yan. Pasisidin yan. Sisid na, Arlan. Sisid na. Arlan, sisid na. Sisid, sisid. Galing nga. Ang galing ka. Oh, paano sisid sa ilalim? Sisid ka, Arlan. Ganun, oh. Lubog ka, lubog.